Seas loca, que no me va a pasar nada por mirar. ¡Gracias! ¡Por fin un poco de luz! Hola, guapa, ¿cómo estás? No te asustes. No te veo muy bien, pero tienes voz de estar muy buena. Jaula es un texto que nos habla un poco sobre la represión, sobre el miedo y probablemente sobre la capacidad de incomunicación del ser humano. Jaula é um texto de uma autora portuguesa. É um projeto de colaboração entre Portugal e Espanha. Quer ser o primeiro de muitos projetos da Blast Aid. Não posso estar tranquila! Entre nós dois me habéis escondido! Eres um cobarde! Um merda! Que me digas como se abre a puta! Prevalece la ley de la selva. El sobre el miedo, el que sea más fuerte. Quero buscar também responder as próprias perguntas que uma autora pode ter, mas também pensando sempre num público. E esse tema é universal. Profundiza em esses medos ocultos que todos temos, que provavelmente nos fazem convertir-nos em certos momentos em algo que realmente não desejamos ser. Uma chica dura, ¿eh? Sim, sí. Mas al final se caem. Como todas. Manipulación. Adrenalina. Fascinante. Te odio porque no puedo tenerte. Por tu bien. Esto no ha pasado.